Dari pat geungieng ata nyoe lé ureuëng nyan? Bak Facebook cit, bak media. Dan aneuëk droe malam nyoe diundang lôn, hana ituri lôn. Ideungoe-deungoe sagai nan lôn. Paleng-paleng meunyoe na turi lôn sidroe dua, ureuëng-ureuëng nyang beuet di Mudi nyang meuturi, ataupun rakan sahabat nyang na-na inoe di Sigli, nyang biasa lôn meujieb-jieb kupi, nyan nyang meuturi. Teutapi awak nyoe dikalon lôn bak YouTube, dikalon lôn bak fanpage ataupun bak Facebook. Tieb malam ikalon na santôn aneuëk yatim, santôn aneuëk yatim, santôn aneuëk yatim. Tieb malam. Akhirnya mereka sepakat di ateueh tontonan nyang sabe geungieng. Timbul keubeuranian. Meunyoe awaknyan asé, peue pasai tanyoe asé. Malam nyoe lah terbukti media itu kalau seandainya tamanfaatkan bak agama, akan menguatkan agama. Meunyoe tamanfaatkan untuk peuhanco, tafitnah, tapeugah, tapeusalah, tajak peugét media maksiat, maka itu akan berubah menjadi maksiat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dengan nikmat Allah, nibak malam nyoe terbentuknya. Ini adalah yang pertama saya lihat secara penuh semangat, bahkan secara terang-terangan. Nyang lôn kalon kon hana pat laén, kon hana nyang laén. Nyang lôn kalon seulama lôn jak-jak dari thon 90 hingga deungon malam nyoe bak thon 2020. Malam nyoe kheueh lôn eu ureuëng nyang begitu gagah beuraninya di hadapan khalayak ramai secara nyata, bukan dengan secara sembunyi-sembunyi, yaitu mengikrarkan kesediaannya mencinta para yatim dan piatu, lengkap dengan nama barisannya, yaitu Penyatu. Barisan Pemuda Peduli Pecinta bagi para yatim dan piatu. Semoga nyang tanyoe peuleumah bak malam nyoe akan tergerak bagi ureuëng-ureuëng nyang laén, bukan dalam artian ureuëng laén hana neutem, hana neupeubuet. Ramé cit bak teumpat-teumpat nyang laén, bahkan di mana-mana. Lôn ngieng meunyoe na soe pakat, ureuëng teuntée saja neumeukarat-karat untuk bela yatim dan piatu seumampu nyang neubantu lé para hamba-hamba Allah. Cuman peue tra cit, seumoga geuikuti lé ureuëng laén. Ada keulompok teuteuntu, bagusnya daripada para peumuda, lagée nyang ka takalon lé geutanyoe malam nyoe di gampông geutanyoe, dan keupada mandum para hadirin nyang berhadir langsung, ataupun para kaum muslimin dan muslimat di mana pun berada, nyang neuikuti acara nyoe meulalu streaming, meulalu video-video nyang neubagi oleh para orang-orang nyang peduli terhadap keubajikan. Karena uroe nyoe ka mulai mudah, agak mudah geutanyoe untuk menyampaikan kebaikan melalui dengan media sosial. Tolong kepada ureuëng nyang na-na pih nyang neuikuti acara nyoe untuk neutabagi siat. Hana abéh pih pakét meusaboh bit, hana abéh nyang le-le that, cuman tabagi sagai, droeneuh nyang neumat-mat api, neutulông pakat ureuëng laén untuk sama-sama tapeuabéh hareuta geutanyoe, hana le. Hana trok meu-5000 pih kadang, hana trok meu-10000 pirak pih kadang, ureuëng laén teubantu mendengarkan keubajikan. Sebagaimana nyang neupahami nyang ka lheueh neupeugah lé gurée geutanyoe, gurée ureuëng nyang na dalam donya uroe nyoe, yaitu Yang Mulia Al-Habaib Habib Umar bin Hafid nyang na di Yaman. Sabe-sabe beliau berpesan, "Wahai kaum muslimin dan muslimat, bantulah dakwah Rasulillah dengan engkau membagikan apa yang bisa engkau sampaikan kepada orang yang lain, melalui media-media sosialmu, insya Allah orang akan melihat, orang akan mendengar, orang akan membaca. Kalau seandainya tergerak hatinya dengan bacaan dan pembicaraan geutanyoe, insya Allah kita akan mendapatkan kebajikan. Uroe nyoe, nyoe malam nyoe inoe lôn peugah cit, nyoe aneuk muda droeneuh, para remaja droeneuh, aneuk gaséh sayang droeneuh, nyang ka tapeuhabéh ié susu lé geutanyoe mak, nyang ka tapeuhabéh beulanja lé geutanyoe ayah, maka bak malam nyoe wajar geutanyoe bangga deungon peurgeurakan aneuk geutanyoe. Awak nyoe dicok sikap untuk ngat na ureuëng tanggong jaweueb di ateueh peunaseuhat daripada gurée-gurée geutanyoe nyang na disinoe, di ateueh rakan-rakan nyang ka neubantu, maka lôn nibak malam nyoe lôn sampaikan seucara resmi keupada hamba-hamba Allah nyang peuduli teuhadab dakwah Rasulillah, yaitu saling berbagi kasih sayang ke mana pun boleh. Nyang peunteng beutatem jok ubé nyang mampu geutanyoe hana geularang, bukan mesti banyak-banyak, teutapi beuramé teuh. Di mana pun ureuëng droeneuh, baik nyang na inoe gampông ataupun ureuëng gampông nyoe nyang na dalam rantô. Adakala ureuëng dalam rantô sendiri nyang lé ureuëng droeneuh hana lahé inoe daerah nyoe. Ureuëng nyoe disinoe, aneuk muda-muda geutanyoe, rakan-rakan geutanyoe nyang na inoe di Paloh Pidie, ureuëng nyan ka beuseudia neuyue lantik droe meunjadi barisan utama dalam membela yatim dan piatu. Nyang ingin lôn keuneuk peugah keupada siapa-siapa saja hamba Allah, muslimin dan muslimat, ureuëng nyang droeneuh kalon, tak usah meulalui lôn, tak usah meulalui orang laén. Ureuëng nyoe na grup neuh, ureuëng nyoe na WA neuh, neumanfaatkan media nyan untuk kebaikan. Ureuëng nyoe na Facebook geuh, ureuëng nyoe na halaman geuh, ikuti halaman mereka. Kapan-kapan neukalon ureuëng nyoe neupeuék beurita, aneuk muda daripada keulompok penyatu. Sesuai dengan namanya, para penghimpun pemenyatu orang-orang yang mencintai yatim piatu. Meunyoe ka neungieng ureuëng nyoe neujok seulebaran ataupun neubi amaran untuk geuajak geutanyoe dalam kebaikan, membela yatim dan piatu, kapan-kapan ureuëng nyoe geupeugét kegiatan, maka coba kita hadir dalam kegiatan ini, walaupun hanya dengan 5.000 rupiah, walaupun boleh dengan uang 50.000 rupiah. Ureuëng nyoe eunteuk akan neupeugét notaris nyang sah. Ureuëng nyoe akan neupeugét rekening nyang sah. Insya Allah, rekening nyan, kalau seandainya droeneuh yakin ureuëng nyoe hana seumena-mena, kalau droeneuh yakin ureuëng nyoe akan berbagi sesuai dengan amanah, insya Allah, silahkan berbuat kebajikan. Nyang peureulée saboh treuk, jangan jadikan ini ajang dawa-dawi, ajang fitnah. Kalau seandainya tak setuju, tak perlulah komen macam-macam. Nyang na meutamah desya teuh, taupat ureuëng laén, hana meucéh deungon babah, hana meucéh deungon lidah, deungon tulisan nyang tanyoe baca, tajak mé fitnah, tajak peugah haba, tajak upat ureuëng, dubna seb amai geutanyoe nyang ka lheueh takeubah untuk taneuk bayeue keujahatan geutanyoe singoh di hadapan Allah, maka berbahaya, cukup berbahaya. Maka sekali lagi, dengan kalimat alhamdulillah, bék henti-henti geutanyoe bacakan kepada Allah. Allah Taala malam nyoe neupeubersatu geutanyoe untuk terbentuknya saboh grup pemuda beserta barisannya, juga dalam nyan na ureuëng-ureuëng tuha, yaitu pemuda dengan nama penyatu. Mangat that taingat, pemuda penyatu. Dalam artiannya, pemuda pemerhati, pecinta yatim piatu. Semoga langkah ureuëng droeneuh mudah neubri lé Allah, pergerakan ureuëng droeneuh akan selalu dalam hidayah dan lindungan Allah. Dan nyang bék tapeugah hana manfaat media Facebook. Manfaat bagi ureuëng tueng manfaat. Arti manfaat, manfaat keu amai donya dan akhirat. Lôn barokon teungku, awai-awai baroe jih, óh watée awai-awai, meunyoe inoe teuka seuréng, meunyoe bak Abi teuka seuréng lôn piôh-piôh. Dan lôn hingga deungon uroe nyoe, han tuwoe lôn watée geupeutelepon lé Abi, meunyoe teukeudi geutanyong, na tingat keu lampôh Mulieng jameun, nyan lôn jaweueb tingat lôn that-that. Até balée Abi mantong lam lampôh Mulieng nyan. Lôn mantong di Mudi, lôn woe keunoe peugah haba lam lampôh bak Mulieng nyan. Ho nyang tangieng le bak Mulieng ngon ureuëng jak watée nyan. Tapi malam nyoe ramé teuh. Hai malam jih teutajak uroe nyan kon hana ramé. Padub seupôt ngon bak Mulieng. Watée nyan hana Facebook. Hana media, teukeudi ureuëng ka dimeu Facebook ilôn gohlom. Teutapi di ateueh peumintaan rakan-rakan para sahabat di mana-mana, ngon-ngon nyang ka lheueh teujalin hubungan, watée lôn jak-jak ataupun meureumpok beurangkapat deungon ureuëng-ureuëng di Aceh ataupun ureuëng-ureuëng nyang tinggai di luwa Aceh, neupeugah, "Abiya, kamoe lakée bantu, neuseumeubeuet Abiya siat." Hai sabe na lôn seumeubeuet lôn peugah, "Kon, meunyoe dayah na neuseumeubeuet, neutulông peubeuet kamoe siat lam rantau. Kiban cara tapeubeuet meunyoe peureulée beuet woe u gampông." Kon meunan Abiya, neutulông kamoe deungon neuseumeubeuet bak media. Ilôn mak meutuwah lôn peugah ju bak droeneuh nyoe HP lôn nyang resmi. Hana lôn tu'oh ilôn HP meunan-meunan nyan han gét muphom lôn. Han gét lôn tu'oh HP lagée-lagée nyan. Artinya hana mengerti lôn nyang macam-macam. Nyang na HP lôn nyoe sagai. Lôn peugah hana lôn tu'oh dan hana HP lôn. Ada rekan nyang memberi hadiah, neujok HP keupada lôn, neupeugét akun-akun neubeuet. Watée nyan lôn han teuingat lôn nyang até lôn seumeubeuet di dayah ataupun lôn seumeubeuet beurangkapat, han teuingat lôn keu jak peuduek-peuduek HP ukeue ngon ingieng lé ureuëng laén. Live streaming nyan lôn hana muphom. Hana gét mengerti geutanyoe. Meunyoe hana soe peuduek, ka keu ilôn lagée biasa ju, lagée droe lôn lagée jameun. Uroe nyoe nyang lôn keuneuk peugah, media nyang tamanfaatkan bak keubaikan, seulalu dan seulalu geutanyoe sampaikan, tak bosan-bosan, tak henti-hentinya mengajak umat dalam menyambut yang namanya kebaikan, semampu apapun boleh. Uroe nyoe lôn kheun, alhamdulillah. Aneuk muda droeneuh mak, nyoe aneuk muda droeneuh dan na di sinoe, dan na gurée-gurée geutanyoe, na grup saboh treuk, teuma hana geulantik droe geuh lagée nyoe. Grup alamanya, tetapi nyata dalam kehidupan. Geumusyawarah dengan media, dalam media neumusyawarah, tetapi keu lheueh na keuputusan dalam media. Karena ureuëng jiôh sidroe-droe sapat, geuduek geumeusapat teuh hana mungken, tetapi geupeugah haba dengan HP, neupeugah haba dengan WA. Akhirnya terbentuk juga satu grup dalam tahun nyoe cit. Artinya bak awai thon uroe nyan, yaitu grup inoe di Pidie cit, pemakai, pemuda peduli yatim piatu Pidie. Nyang na inoe Pidie, lôn na rôh dalam grup nyan. Lôn lakée tamong dalam grup pemakai. Ureuëng nyan rutin neutreun tieb uroe Jumat, neujak seutôt rumoh aneuk yatim. Cuman uroe nyoe barô mampu neutreun lam sagoe Jumat dua boh rumoh aneuk yatim deungon keucamatan berbeda. Pakon hana geutreun mandum-mandum? Dana nyang masuk, infak nyang masuk terbatas. Nyan, watée nyan ureuëng nyan geumusyawarah deungon lôn. Na salah sidroe rakan sahabat, adék Leting ataupun dudoe ka jeuet keu ngon, watée di Mudi awai lôn bacut ngon gobnyan, lôn peugah sabe-sabe. Bak Teungku Tripa, Teungku Tringadéng, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, hai, hana hayeue tanyoe. Tajak surah kitab raya-raya that, tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Uroe nyoe buet cit peubuet bacut. Kon lé seutôt lôn, peubuet keudroe ju, peue treuk nyang mungken peubuet. Gobnyan óh watée lôn na lôn peugah bak di Pidie pat nyang mungken neujak, lheueh beuet trok neuh. Lôn yue jak bak awai-awai. Lôn pakat kalon santunan aneuk yatim nyang na dalam gampông-gampông. Lôn treun lôn pakat santôn aneuk yatim, lôn peugét syarat. Meunyoe hana tem santôn aneuk yatim piatu lam gampông, bék neungieng lôn. Takot trok lôn jak u gampông droeneuh, meunyoe hana aneuk yatim. Lôn hana keupingin beurlama-lama. Neubi khanduri, hana neubi khanduri, kon nyan nyang lôn harab. Meunyoe lôn kalon hana santunan aneuk yatim, lôn peuudeb moto lôn jak woe." Sombong. That droe na goe Teungku, kon sombong. Itu adalah permintaan. Permintaan ureuëng droeneuh, ka trok lôn jak. Permintaan lôn, aneuk yatim neupeudong sia dikeue lôn. Kareuna hana lôn tupat pat rumoh, cuman nyan lôn lakée bantu. Bék neujak jok seudeukah keu lôn, hana peureulée lôn. Meunan ju lôn peugah bak panitia-panitia, meunyoe memang ya neusantunan yatim han sép péng, seudeukah nyang jatah neuneuk jok keu lôn, padub neuneuk jok pulang bak ureuëng droeneuh, neutulông bagi sama rata that keu aneuk yatim nyan. Lôn jak ingin beramal. Sisa-sisa umur lôn nyang tinggai dalam dunia nyoe, ingin saya habiskan ubé nyang mampu neupeuizin lé Allah dalam kebaikan. Saya ingin melihat anak-anak yang mereka butuh kasih sayang. Lôn pakat jak, neujak, dudoe terbentuk. Neupeutamong lôn lam kawan nyan kon laju bentuk tok, terbentuk. Laju peutamong lôn dalam keulompok ureuëng nyan. Lôn peugah, ngat berjalan, tanyoe kon teuharab seudeukah gob. Tanyoe seudeukah droe tilée uroe nyoe. Padum droe na anggota lam grup? 10 droe na anggota dalam grup WA. 10 ribée sapo 3 minggu hana péng teuh. Péng 10 ribée bék tajieb ié dua boh glah, kon jeuet. Lam 3 minggu bék tajieb ié dua boh glah kupi. Tacok péng 10 ribée nyan takubah. Uroe Jumaat tacok péng nyan tapeusapat. Ho taneuk jak, jak jok péng 100 ribée keu aneuk yatim. Bloe breueh meudua aré, tabloe eungkot mi makan meusikilo, tabloe boh manok meu-10 boh, nyang leubeh nyan peue keu 20 ribée, 30 ribée, tajok keupada mak aneuk yatim, ngat jeuet geujok jajan keu aneuk geuh. 100 ribée tanyoe bi, 1 juta bak mata ureuëng gasien, leubeh-leubeh aneuk yatim. Sigoe dua goe lôn peugah hana konek. Meurumpok pat laén lôn peugah lom, alhamdulillah, terbentuk. Dan malam nyoe, uroe nyoe, ureuëng dalam peumakai lôn yakin, meunyoe Abi Basri, gobnyan peunaseuhat dalam grup peumakai. Lôn anggota dalam grup peumakai. Pak Iji Niep gampông lôn. Lôn pakat, lôn lakée tamong dalam grup peduli yatim nyang na inoe di Pidie. Watée meurumpok lôn ngon ureuëng nyan, lôn jok sumbangan ala kadar ubé mampu lôn, nyoe pat na ata lôn bacut. Dub nyang na dub nan lôn jok, neupaké óh watée neutreun jak jok keu aneuk yatim. Watée nyan 100 ribée péng, 150 ribée péng. Uroe nyoe ka leubeh, kareuna anggota ka ramé, na ureuëng hana geutamong dalam anggota, tapi gobnyan geuteupeue keugiatan. Uroe Jumaat, seupôt Jumaat, ka neujok péng peue keu 10 ribée ataupun 20 ribée. Nyoe pat bak lôn na bacut. Peue teuma geujok, lôn peugah ilôn. Meunyoe ka tajak tajok nyang na manfaat, bék tajak bloe kueh mandum keu aneuk miet nyan. Hana habéh pajoh. Nyang peunteng aneuk miet bu beuna. Nyoe tamita ngon beuseb breueh saboh rumoh saboh sak. Miet makan bacut, boh manok meusaboh limpéng. Meunyoe na leubeh péng meu-100 ribée, 150 ataupun 70 ribée, tajok bak mak aneuk yatim. Nyan insya Allah na manfaat udeb tanyoe. Dari pat geungieng ata nyoe lé ureuëng nyan? Bak Facebook cit, bak media, dan aneuk droe malam nyoe diundang lôn, hana ituri lôn. Ideungoe-deungoe sagai nan lôn. Paleng-paleng meunyoe na turi lôn sidroe dua, ureuëng-ureuëng nyang beuet di Mudi nyang meuturi, ataupun rakan sahabat nyang na-na inoe di Sigli, nyang biasa lôn meujieb-jieb kupi, nyan nyang meuturi. Teutapi awak nyoe dikalon lôn bak YouTube, dikalon lôn bak fanpage ataupun bak Facebook. Tieb malam ikalon na santôn aneuk yatim, santôn aneuk yatim, santôn aneuk yatim. Tieb malam. Akhirnya mereka sepakat di ateueh tontonan nyang sabe geungieng. Timbul keubeuranian. Meunyoe awaknyan asé, peue pasai tanyoe asé. Malam nyoe lah terbukti media itu kalau seandainya tamanfaatkan bak agama, akan menguatkan agama. Meunyoe tamanfaatkan untuk peuhanco, tafitnah, tapeugah, tapeusalah, tajak peugét media maksiat, maka itu akan berubah menjadi maksiat. Seumoga keupada para peumuda nyang na di sinoe, nyoe dalam grup peunyatu, malam nyoe lôn hadir keunoe. Nyang peurtama ingin hadir langsong, nyang keudua neupuroh lôn dalam keugiatan ureuëng droeneuh. Neupuroh lôn dalam salah sidroe grup anggota grup peunyatu, nomor WA lôn na bak Abi, nomor WA lôn na bak ureuëng nyoe, neupuroh lôn sidroe dalam grup ureuëng droeneuh. Ilôn, lôn keuneuk ngieng-ngieng kalon. Artinya meunoe, malam nyoe lôn jak lantik, meunyoe tangieng meukeulieb, nyan tapeucat lam Facebook ju. Nyan hana payah lé peugöt panggong untuk bubar. Idéh ju tasurak, ikalon lé ureuëng ka seuleusai. Nyoe kon ka sekedar mita-mita nama. SK hanya pada diri sendiri, di ateueh SK nyang neubri lé Allah. الله وملائكته يصلون.